Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami. Osório Gomes, idade 40, sofre stroke kaman, hafoin simu vasina AstraZeneca doze daruak, iha loron 3 fulan ne'e, iha Sentru Saúde Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Daudaun ne'e, Osório hala'o hela tratamentu iha sala emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares. Dia 3 to'o tuku 3 ha'u bá vasina, tuku 4 langsung kona kedas, ha'u kona ha'u-nia kakoan hateke bá mai, hateke ha'u-nia buat baibain de'it. Mai kalan tuku kalan boot bá, nia sai de'it tiha, nia hadeer la di'ak tiha. La di'ak tiha. Hadeer la di'ak tiha, mak tenke bá soe nia ha'u-nia pekuan. Olo ha'u iha ospitál ona entaun. Nomor aban sira iha, ha'u telefone fali iha Covid ne'e. 119, ne'e mak sira bá fó fali aban sira nomor, ha'u bá telefone fali, sira mak atu ha'u iha uma. Konsege lori ba kampu balu, ha'u bá sai ne'ebá, ha'u sei loraik tiha mak, sira pasa ha'u mai bá sai ne'e. Ha'u bá sai tanba buat AstraZeneca ne'e. Iha pe, iha oan ita bá vasina, ita hanoin buat di'ak ba ita-nia futuru maibé buat ne'e, atu isak fali ita hanesan ne'e. Oke. Ha'u mós hakarak rekupera ba estadu para vasina halo kompletu ba segunda dose. Ba segunda dose ha'u sai hanesan ne'e tiha. Ne'ebé, ha'u husu ba estadu, fó ai-moruk, fó ai-moruk di'ak ba povu ba, labele ai-moruk labele halo alija povu ne'e, ne'e povu ne'e, ema nia família sira mak haree. Xefe Departamentu Emerjénsia interinu, José Félix Correia Freitas hateten, pasiente Osório Gomes hala'o hela tratamentu iha sala emerjénsia, maibé parte médiku sira seidauk justifika loloos sidadaun ne'e stroke, hafoin simu vasina AstraZeneca. Ita labele foti be prezunsaun ida, ne'e ka? Katak dehan ema ne'e ne'e hetan stroke tanba vasina. Ne'e ka? Fatór ida tanba saida, ita la halo investigasaun. Ita la bá halo hasai nia raan, hasai nia be buat ne'e para dehan, oh, ema ne'e kauza husi vasina. Agora ita haree, ema na'in hira mak simu vasina ona iha Timor laran? Na'in hira mak hetan stroke? Se karik ita liga ho pasiente ho idade hanesan, nia hetan stroke ka lae? Lae. Agora kazu ema ida rua depois ita dehan, oh, vasina ne'e mak estraga, lae. Ita haree mós ema na'in hira mak simu ona. Persentajen ne'e. Osório Gomes husi aldeia Waite, suku Umana Iku, Postu Administrativu Venilale, Munisípiu Baucau, no hela iha Kampung Baru, suku Comoro. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.